Schéine gudde Moie, mäin Numm ass Weber Ben, ech sinn de Chef aus dem Restaurant Gudde Kascht vun Haler an haut maache mer zesummen e Pouletsfong. Fir de Pouletsfong ze maache brauche mer Pouletschanken, déi mer och an engem anere Video, wou mer e Poulet ausenee geholl hunn, gewonnen hunn. Kënnt der awer och bei ärem Metzler bestellen. Dann brauche mer e bëssche Geméis, Zelleri, Muerten, Poretten, Zwiwwelen, e bësse Knuewelek. Dann fir Ënnerstëtzung huele mer e Pouletsbouillon an e bësse Wäisswäin. Sou, fir eise Fong dann unzefänken, brauche mer d'Schanken. Elo muss mer natierlech kucken, wann déi Schanken sou riseg Stécker sinn, da broden déi sech ganz schlecht un. Da wär et besser, et géif een se am Schäffche man. Mee well mer se haut am Dëppe man, schneide mer einfach mat engem grousse Messer, hake mer elo dat grousst Stéck einfach duerch. Wat wichteg ass wann der de Fong maacht, dat ass datt mer den d'Schanke gutt ubroden, datt se gutt brong sinn, net schwaarz mee gutt brong. Dat heescht ganz vill Hëtzt, dann déi eenzel Stécker draleeën, esou wéi der héiert datt et knistert, dann hu mer et waarm genuch. Setzen, leeë mer alles schéin dran, kucken datt mer de ganze Buedem bedecken. Also wann eis Schanken da gutt ugebrode sinn, da geheie mer eis Zwiwwelen, de Knuewelek mat der Schuel ouni Problem mat dran, eis Muerten, Poretten, eisen Zelleri mat dran. Da lësche mer déi ganz Saach mat Wäin of. A ganz zum Schluss gi mer dann eise Pouletsbouillon derbäi, schëdden dat Ganzt op, sou, maachen dann nach eng Schlupp Waasser derbäi. Dann loosse mer déi ganz Saach fir zwou bis 3 Stonnen kachen. Währenddeem wou lo d'Geméis mam mat de Schanke kacht, geet nämlech de ganze Goût aus de Schanken an aus dem Geméis eraus an d'Waasser. Dann loosse mer währenddeem schonn hei e bësse reduzéieren, während zwou an eng hallef Stonn. Do derno braucht der de Fong just ofzeschëdden a fäerdeg huet der äre Fong fir dono eng Zooss dermat ze man.